Ang Smart Memorial TV night tong ane takuk te bukuk suno oro kai tembulai kami wote sarsa ni bisingo motai kotor baba korea phabi sok phane ha ani chaudrinok motang milo dor jomate nobo te sarsa ni bisingo phabi sok phane oro ha ni bangwino khatung khaja klai baba no yathai suani jotonu lamnai soklajak ha ni bangwino joya kare night tong Smart Memorial TV ane takuk te bukuk night tong rono ni bisingo phabi sok phane oro kaitembulai nilo dorjo jomatiani nogo oroni total family engkha 161 পরিবার তো 161 পরিবার বাবা গুরিমানি নক গুরিমানি ইয়াগুলা হাই না হাই বক্তি থলাই থানাই হাবুকমা কামিনি থাংবিজা হাই না হাই থাপিনাই ফটা কলনি থাংবিজা হাই না হাই তৈরি পাও থাংপিনাই হাইন বাংwi Smart Memorial TV no joya kare nai tongane bangwi hajao baba gore ni mangthoi no sapta kaisa jara 20 suni simi ang sena jara meroni thanibo phunugani ang belai ni sakhari tongo hain bangwi joya kare nai tong Smart Memorial TV no ang tini oro kaibembulai ni machang chaudhry nilo dorjo jomatiano baba no mawoi baba no lamsogoi boni kha boni lukoni takuk te bukuk songno bo busuk tongkho kha bo busuk khatung jakha bono ang kisa uluk tini baba goria motai kaibembulai bo phai sokai nei ha sokai tongo boni bangoi जों जत्तनो जोंनि लोगोफोराव सोराय खनाय बायासारिखै लामजाक सक दंलायो गेता जों जत्तनो फायखांखाय जों चौधरीनावबो थांलायनाय जत्तनो जों ताबो बुथुंलाय दङ बेलाय खाथुं खाजा आंलाय दङ गे जों ताबो लोगो अकरा सोराय जत्तनो मिलवै लामजाक सक दङ गे बाबा गोरिया हाय सफायनाय सफायफोरखै जों चौधरीनावबो थांलायनाय Smart Memorial TV ni belai kena hambai je hatal ni oro baba bai gedalai thagai tomai abarau nai tonai baba gore ni mangphlino tabok join kamini phagai sok phajak join thai kongo tabok te sapsa ni bisingo kaipembulai kamio hanai Mày xong nó biết có máy bay la. Hai sẽ thôi rồi đi. Mà không phải cái đó. Bố lò cái rồi anh ta.
tabok motang nilodor jamatia kaipin belai chowdhury ni aro phaisok phaijak tei sarsani bisingo oro kaipin belai o puja chainai puja chaimani yagulo haina haibo paraguri ni chainai chini baba goria kotor haini bangu joya karyawi nai toni smile memorial tv no oro kaipin belai paimani porekhai habuk ma kami o thoknai habuk ma kami o sok probo angro o mangre puno mangro na ang ani khajane takuk te bukuk sono smile memorial tv nai tonai sono ang joya